the reps demand evidence for $11 billion withdrawal from the ECA. Ezugo Chukwudi, when we dey hear money like this, wetin dey come to mind? So the ECA, na wetin dem dey call the excess crude account. Yes. Excess means say something wey plenty. Plenty pass. E pass wetin you expect. Yes. Crude account na the account wey be say, if we sell oil finish inside this country, na there na im the money dey enter. Enter. So the excess crude account na the money wey be say we bin no plan, you understand? You plan say you wan buy this thing 20 naira, you come enter there, you come see say na 30 naira na im dem dey buy am. Your excess na the 10 naira wey dey on top. So we dey keep that money inside there so that the day wey rain go begin dey fall, we go get where to spend money. Yeah. The thing make sense now. It makes sense. It makes sense. It makes sense. And it really show say those wey be say think about that thing, dem get vision. They dey think of future. Yes. But Edewo, no be to just think of future now. Dem suppose also check whether under the account, you understand, the thing get base or hole dey inside. But Edewo, the way wey the matter dey like this now, e dey very, very clear say hole dey inside. Because if from on top, person go just come talk say, "Make we comot this money, we wan use am." Some people fit argue say, "No, no comot the money, I no gree make you comot am o." But dem go still comot am based on say majority for democracy say make we comot am because we need am. E get some wey dey also dey from under wey we no know. Na wetin the House of Reps now dey express shock. But Edewo, wetin dey fear me now na say if some things dey based on say as we dey like this so, we get people wey dey always dey inside our. But Edewo, that amount na amount wey fit change life now. Na amount wey fit change life. And how we no go know when this kind thing happen? E mean say some wicked people wey no get the love of this country, some wicked people wey no wan make the future of this country dey safe and secure, dem dey that position. $11 billion withdrawal. And reps come dey talk say, "Oya, show us evidence. Make we see evidence." The way wey dem dey call money for this country and the way wey things dey happen to money, the thing go dey make you dey get palpitation for your heart. Your heart go dey beat two times. How? Why? Governance na about accountability. And na all these things wey people go see for paper dey look say, "Ah, we no fit trust them." Anytime wey dem talk anything, we no fit believe. Because the things wey dem dey hear and the things wey dem dey see, the thing no dey balance at all.